Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala, yang mana oleh Allah, bak uroe yang sangat mulia nyoe, mantong neubri kepada geutanyoe kesehatan dan kesempatan, sehingga geutanyoe bisa berhadir pada tempat yang mulia nyoe. Selanjutnya, selawat berangkaikan salam, sabe-sabe geutanyoe meulakée bak Allah, beugeupeutrok kepada Nabi geutanyoe, Nabi yang rayeuk, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan seterusnya kepada para tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin, serta ulama yang muktabar. Ta'zim penghormatan terutama kepada rombongan DPP dari Jeunieb yang ka berhadir pada tempat yang mulia nyoe. Ta'zim penghormatan kepada Teungku Geuchik Gampông, Teungku Imum Gampông dan seluruh perangkat desa. Ta'zim penghormatan kepada Ketua DPD, DPW yang ka berhadir pada tempat yang mulia nyoe. Hadirin yang dirahmati Allah, jinoe geutanyoe tamong dalam tertib acara, dikarenakan watée dan kesempatan yang agak sempit, jinoe geutanyoe tamong dalam tertib acara. Pembukaan oleh ulôn tuan sendiri, selanjutnya kata-kata sambutan yang akan disampaikan oleh Ketua DPD Aceh Timur. Kepada Ketua DPD Aceh Timur, kamoe persilahkan dengan segala hormat. Na karét dikeurek. Ka nyoe. Na karét dikeurek. Ka nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Yang ulôn tuan muliakan, ayah di Jeunieb, siat teuk akan na di dalam golongan geutanyoe dalam rangka penyerahan rumoh BMU WPU 095. Kemudian kepada pengurus yang dari pusat, alhamdulillah, dengan sehat walafiat neubri kesempatan untuk geutanyoe dalam rangka geujak silaturahmi yang pertama, kemudian untuk penyerahan kunci rumoh, kemudian kepada imum gampông Seuneubok Peusangan, Bapak Geuchik, dan seluruh tokoh masyarakat, juga kepada seluruh masyarakat Seuneubok Pasangan, Seuneubok Peusangan, bék mungkin pasangan deh. Seuneubok Peusangan, kepada kaum ibu yang mana ka lheueh yang pertama neubri izin kepada pengurus BMU untuk terciptanya sebuah bangunan layak huni yang sama-sama tateupeue adalah yang menghuni rumah tersebut aneuk yatim. Dengan berkat izin daripada tokoh masyarakat dan masyarakat setempat, sehingga terlaksana dengan sempurna sebagaimana yang geutanyoe kalon nibak uroe yang berbahagia nyoe. Alhamdulillah, juga kepada teungku tukang, tukang yang geuma habéh-habéh, juga selain daripada gobnyan geumeutukang geumita raseuki, na donasi beliau hinoe. Nah, dikon sekedar gobnyan geumita raseuki, tapi dari hasil kerja keras juga ikut donasi ataupun infak untuk rumoh BMU WPU 095. Maka dalam hal nyan, lôn tuan mewakili daripada seluruh pengurus DPD BMU Aceh Timur dan DPW-DPW di Aceh Timur, yang mungkin dalam keadaan ramé nyang teungoh na keuuzuran nyang hana sempat geuhadir, ateueh segala kekurangan juga kejanggalan, hana adab kadang kamoe bak meutamong u gampông ureuëng droeneuh, nyoe sangat-sangat kamoe meurayeuk that meulakée meuáh. Sangat-sangat meulakée izin beurayeuk that-that kadang na teudapat kekurangan dan kesilapan. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ya. Kemudian, di samping daripada nyan, ulôn tuan ingin menyampaikan bacut, peue kheun, nyang na lam niet até nyang dari tahun 2020. Dari tahun 2020, na berkeinginan dalam até selama lôn bergabung dengan BMU ataupun Barisan Muda Umat nyang neubimbing lé Imam Besar BMU Peduli Umat, yaitu Ayah di Jeunieb, ataupun nyang biasa geutanyoe sapa Tusop. Lôn na tergores lam até berkeinginan that-that. Tapi sampoe thon 2022, karab abéh 2022, gohlom trok bak maksud dan tujuan. Maka dalam hal nyan, sangat uroe nyoe beuna keuseumpatan adat jeuet untuk lôn sampaikan cita-cita nyan. Teukeudi eunteuk, kadang-kadang lé hana iteumeung trok bak thon 2023, cita-cita nyang demikian juga hana trok lom, ka teutulis. Ka lheueh na, sebagaimana geutanyoe ureuëng nyang beriman na malaikat tayakini wie dan uneuen, mungken ka geutuléh catatan nyan keu dalam keuhidupan lôn nyang lôn cita-citakan. Sehingga dalam thon 2020 lôn tamong dalam program BMU Peduli Umat, program galang donasi, mita donasi bacut-bacut sapat bubena kuasa bak ureuëng, artinya tapeugét gerakan 10.000, lôn hana lôn keureuja sapeue lé. Hana lé program keureuja untuk lagée program ureuëng droeneuh. Dan hana lôn tham ureuëng laén untuk ikeureuja. Juga lôn sangat meundukong keureuja ureuëng laén dan lôn tham bila hana ikeureuja. Entée meureumpok deungon ureuëng, lôn tham ureuëng nyan meunyoe hana ikeureuja, beungéh. Kareuna pakon? Lôn hana lôn keureuja lé. Peue cit tujuan? Tugas lôn jak meureumpok deungon umat di seluruh Aceh Timu lé khususnya, leubeh di daerah Kecamatan Peureulak Kota, lôn neuajak ureuëng nyoe tapeugét geurakan 10.000 per bulan. Nyan treb that cita-cita dari 2020 hingga 2022, hana lôn tupat beuban nyang rayeuk sehingga han trok bak maksud. Pakon jeuet teugores keu geurakan 10.000? Lôn na pernah lôn geumé di ureuëng nyoe bak hutan lindung di Langsa. Sigoe tok hana leubeh. Nyang pih lé pue silap geumé lôn keudeh. Lôn kalon teuk tiket tamong 15.000. Untuk parkir 10. Nyoe na tajak limong, kon cukup jai peh. Maka lôn cok teuk sistem cara kerja bak tempat-tempat liburan meunan, lôn ci peugét, lôn ci nak peugét, kadang item. Tapeugét, meunyoe tajak bak hutan lindung kon hana mungken hana tamé keuluwarga besar geutanyoe mandum. Tamé sidroe kiban ureuëng laén, tamé ureuëng nyoe hana mangat ureuëng jéh. Teutap mé mandum, nyoe na limong teuh, takira 10.000 tiket tamong, 50 payah tapeuteubiet. Honda saboh ataupun moto teuh ka laén lom. Tapeugétlah geurakan, ingin berkeinginan tapeugét geurakan 10.000. Seandainya saboh keucamatan Peureulak Kota ék tapeugét, Taboh rata-rata ureuëng nyang tem seukampung 500 droe, takali 10.000, 5 juta. Kecamatan Peureulak Kota nyan tiep malam, tiep uroe, kalkulator nyan sabe-sabe, takukok lagée nyan sabe-sabe teubiet. Ibi item na ureuëng tem 500 droe seukampung mantong 5 juta. Bék tapeugah pemilih tetap kadang 800, 1000 dan sekian hana. Taboh rata-rata 500 droe nyang tem bi 10.000, 5 juta. Coba takalikan bila teukeudi 38 boh gampông seukeucamatan Peureulak Kota tatem bi 10.000 sibuleuen, kon siuroe, kon siminggu. Sibuleuen 10.000, takali 38 boh gampông. Saboh gampông 500 droe rata-rata geutem bi mantong. Hampir 200 juta per bulan dengan berkat 10.000. Meunyoe teukeudi 200 juta ataupun 190 juta sekian iteubiet seukeucamatan lam sibuleuen, coba geutanyoe bayangkan seandainya tapeugét rumoh nyang lagée nyoe rupa nyang geutanyoe kalon daerah 70 juta, lhée boh sibuleuen ék tapeugét. Meunyoe seandainya rata gampông geutem mandum masyarakat, geutem meutreun-treun lagée nyan, ubena masyarakat lam gampông 10.000 sibuleuen. Meunyoe habéh takira ureuëng 1000, 1000 teungoh sigala macam, sang kon rumoh mantong ék tapeugét. Dan 10.000 nyoe óh takali-kali lé geutanyoe tajok han jeuet keu gasien, takubah juga han kaya teuh. Adak tapiep rukok, tajieb kupi sigala macam, inoe han seb lé. Taboh minyeuk untuk keu Honda han seb lé. Kadit 10.000 nyan. Nyoe nyang cita-cita nyang sangat lôn idam-idamkan beutrok bak maksud. Tapi alhamdulillah, dari 2020 lôn cita-citakan nyan, sampoe óh 2022 gohlom na. Alhamdulillah gohlom. Aléh brat keuh, aléh kiban. Mungken na kemungkinan. Karena geutanyoe ureuëng di Aceh, uroe nyoe ka krisis keupeurcayaan. Uroe nan mungken. Na efek-efek laén sehingga óh watée taneuk jalankan lagée nyan keupeurcayaan hana lé. Leubeh-leubeh ureuëng nyang hana keureuja. Meuseu lagée lôn, hana kukeureuja, kubeudôh kupeugét geurakan nyan, era watée ureuëng. Pane era watée nyang geukeureuja tan, nyang pasti na program geuh. Hana jeulaih ya. Hana jeulaih aju. Ya. Maka, walaupun ata nyan han trok bak maksud dan tujuan até nyang lagée lam até lôn, tapi peulan-peulan insya Allah ka na lé saboh di Seuneubok Peusangan. Peureulak Kota, alhamdulillah, seulama 2020 ka na dua boh. Peureulak Timu ka na saboh. Tinggai teuk tamita ngon, karena geutanyoe BMU kon dana nyang ka lheueh teukumpol tacok tapakek, tinggai tamita ngon. Nyoe geutanyoe mandum-mandum uroe nyoe mantong menganggap diri geutanyoe adalah sebagai penerima. Penerima mandum-mandum. Jadi pemberi hana soe tem. Lôn ka ureuëng gasien. Lôn kon nyoe, kon jih. Jadi, gadôh tanyoe pat geuchik bak geuteken-teken surat miskin keu geutanyoe sabe. Ilôn na ipeuteubiet kon surat miskin, kupeugah baroe nyoe lakée eu na kumé sabe. Surat kartu sejahtera. Han kutueng surat miskin ilôn han ék ku. Surat ataupun kartu sejahtera nyang bri peuteubiet. Kartu sejahtera ureuëng hom ni. Péng jikatan. Ha. Geutanyoe ka keuh peutimang-timang surat miskin. Ha. Sehingga di dunia geutanyoe hana hasil, di akhirat leubeh-leubeh. Adak meuteukeudi uroe nyoe hana seb lom keudroe teuh tapeuseb keu ureuëng nyang membutuhkan untuk keuseb, mungken hana di dunia, akhirat ka pasti. Karena geutanyoe tayakin, tanyoe ureuëng beriman, tayakini bahwa akhirat nyan na singoh. Segala sesuatu hideh akan terjadi kepada geutanyoe. Ha, uroe nyoe di kak nyang teurimong rumoh nyoe, Ibu Nur Asiah, han seb péng geuh. Padub teuk han seb péng keuneuk peugét rumoh nyoe? 60 sekian juta. Teutatanyong bak gobnyan barô na péng 15 ribée untuk keuneuk peugét rumoh. Nah, han seb 60 sekian juta. Tamita péng 60 sekian juta untuk tatamah keu gobnyan tapeugét rumoh. Nyang ka na bak droen padub bu mantong tanyong, 15 ribée barô na. Oke, tamita. Itanyoe juga demikian itu. Tatanyong bak tetangga, pakon hana peugöt-peugöt rumoh. Mak wa, tatanyong meuseue mak wa ka tuha geuh. Han sép péng lôn peugöt rumoh, padub ka na? 20 ribèe. Oke, kamoe jak mita. Tajak ramé-ramé saboh gampông tajak mita. Hai mak wa, jih ka na péng 20 ribèe. Geuneuk peugöt rumoh deungon anggaran 30 juta. Aci suet péng bèk-bèk u sapo. Na tapeugöt. Oke. Nyan meunan. Nyoe program ramé-ramé teuh. Nah, jadi setidaknya sebagaimana nyang ka lheueh pernah tadeungoe tiep uroe, tiep malam geutanyoe gurèe geusampaikan nasihat-nasihat, fadilah dan faedah segala macam. Jadi deungon beureukat geusampaikan nyan, tajalankan ata nyan. Ya. Sebenarnya, didikan-didikan nyang pertama lôn pribadi jameun dari phon lôn jak beuet bak Yang Mulia nyan gurèe lôn jameun, masa lôn beuet phon lôn turi kitab, lôn turi lapék dan nan kitab beliau di Bandrong. Ha, hinan lôn turi phon. Memang didikan jih lagèe nyan cara. Deungon Indomie saboh geuplah peuet, geureuboh sigoe pajoh jeuet ramé-ramé. Itanyoe uroe nyoe dua boh mi ceupék sidroe teuh. Beliau lôn sangat ingat watèe geujak meuneutap di gampông lôn di Bandrong, lôn hinan lôn turi beliau phon, lôn turi lapék kitab phon. Indomie, Indomie nyang kunèng nyan, saboh geuplah peuet, pajoh ramé-ramé. Sép. Ubena aneuk miet geuhôi mandum. Keunoe, lôn aneuk miet mantong watèe nyan. Thon alèh lapan padub, alèh sikureueng padub hana teuingat. Jak pajoh ramé-ramé. Indomie taplah peuet kon mi ceupék. Watèe nyan pane mi ceupék, baroesa teubiet. Tapi óh watèe tajak geutanyoe bak keudè ureueng, takalon rakan geutanyoe geupajoh mi ceupék dua boh sidroe, kon saboh plah peuet. Dua boh sidroe, han sép lom. Nyoe meunyoe didikan geutanyoe dua boh mi ceupék sidroe deh hana meujan teunang tetangga geutanyoe. Ureueng gampông geutanyoe, masyarakat Aceh geutanyoe hana. Man, jadi terlalu terpojok ureueng-ureueng laén sabe. Maka uroe nyoe ureueng droeneuh nyang ka hadir keunoe, walaupun hana neuikuti program lôn, tapi neupeugöt program droeneuh. Program geurakan 10.000 tiep buleuen untuk neubantu. Meunyoe kira-kira han sép, neujak tanyong soe nyang jeuet tapeusép ngon anggaran nyan. Hinoe lôn titip Abi Badawi, Teungku Muhammad Badawi. Lôn titip gobnyan di Seuneubok Peusangan, meunyoe na leubeh raseuki eunteuk neutitip bak beliau. Untuk keu program BMU. Oh. Nyoe kon tiep buleuen geubuka donasi untuk rumoh lagèe nyoe. Kon tiep buleuen, tapi na berselang sekitar 10 ataupun 15 uroe geubuka lom. Nyoe uroe nyoe barô padub uroe ka u likot geutôb donasi rumoh keu 105. Nyoe ka 95. Nyoe geutôb baroesa 105. Eunteuk padub-padub uroe ukeue akan geubuka 106, ho-ho nyang rhot antrian. Karena nyan geuantri meunurot antrian di ureueng nyoe di pusat, pengurus pusat. Ka lheueh na antrian seluruh Aceh di daerah-daerah nyang ka aktif pengurus daripada DPD dan DPW. Geutanyoe Aceh Timu, alhamdulillah, DPD ka aktif, DPW na peuet boh keucamatan nyang ka aktif. Peureulak Kota, Peureulak Timu, Barat, dan Rantau Peureulak. Tameulakée Peunaron, Sungai Raya, Madat, Pantai Bidari, toh lom baroesa nyang ka lheueh lôn peugah grup. Tameulakée lam thon nyoe nyang dak jeuet beuaktif. Han ék kadang untuk geuikuti geutanyoe beuaktif di daerah droe geuh mantong. Karena ramé geutanyoe. Meunyoe ék tapeuaktif saboh gampông meucukupi. Meucukupi. Bék tapeugah saboh keucamatan kadang hék that teuk. Tapi meunyoe tatem peugöt seukeucamatan, luar biasa lagak. Nyoe nyang cita-cita lôn. Seumoga bila teukeudi lôn teuk hana teumeung bak thon 2023 kadang awai meuninggai, karena 22 karab habéh, seumoga cita-cita nyan ka teutuléh sideh singoh. Hana masalah, nyang peunteng lôn na cita-cita ku keunan. Maka lôn hana lé program untuk keureuja kumpul untuk menikmati seusaat nyoe hana lé. Bila teukeudi na, teutap meuhabiskan ho-ho nyang mungken tapeuhabéh. Han theb untuk saboh rumoh kadang lôn teumeung. Theb untuk bloe mi, untuk bloe kitab meudua boh, keunan ju ilée. Nyang peunteng asai na raseuki pabéh ju keunan. Meuseu masalah tapeugah yo, ya wajar-wajar saja. Kiban han yo teuh. Ha, yo teuh, deuk singoh, deuk lusa, deuk, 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 deuk. Nyang wajar yo teuh kan? Karena geutanyoe keuimanan mungkin leumoh. Tapi uroe nyoe tatetapkan beukong iman geutanyoe bahwa raseuki nyan akan geutamah dan akan geutanggong. Ya. Mungkin untuk sementara ilée nyan nyang ka na, jadi mudah-mudahan dengan berkat kehadiran geutanyoe masyarakat Seuneubok Peusangan uroe nyoe. Nyoe sebagai contoh keu nyang 95, dan uroe nyoe ka tatôb donasi 105, dan ukeue akan tagalang donasi keu 106, nyoe mudah-mudahan geutanyoe di Seuneubok Peusangan singoh akan tameureumpok deungon gurée geutanyoe, Abi Badawi, untuk tatitip jatah geutanyoe untuk setiap rumoh ke depan. Bék seugan neuneuk jok bahwa nyoe 5000 malée, bék. Ilôn gampông Bandrong nyan 2000, ilôn hana péng uroe, 2000 jeuet. Jeuet, karena kupike na hareuga 2000 nyan tabloe labang ibi meusiteungoh ôn. Ka jeuet, berarti gobnyan labang. Nyan. Oh, ilôn na yum ensel meuseue 5000, ka keu 5000, berarti péng droen bak ensel nyan iduek. Meunyoe reuloh, berarti hana lé ensel droen inan teuh. Ha, meunyoe peureulée bék reuloh-reuloh kadang, hai, artinya meunoe, bék reuloh bak geutanyoe. Bék tadong bak bagian meuseue geumpa segala macam, bék. Neujok buleue saboh seumén, ka keunoe bak seumén iduek. Meunyoe neubloe kayée ya meuseue, kayée hana göt, 2 uroe ka brok, ka gadôh droen, kadang meunan. Jadi payah tabayang meunan. Ya, ka meunan. Meunyoe tapeugöt ceurita keu masjid, lôn leubeh seutuju ureuëng geupeugöt WC keutimbang masjid. Karena ureuëng tamong WC ramé keutimbang ureuëng tamong masjid. Hon jak masjid, peue acara kau tu'ék lé. Maka tatem peuduek péng bak masjid, bak WC masjid, daripada tamong lam masjid. Ha, meunan lah kira-kira. Juga bak bagian rumoh. Neutitipkan harta beu sapo. Seumoga na teutangga padub boh teuk rumoh nyang trok poto bak lôn di seputaran geutanyoe. Maksud Seuneubok Pidie teutangga gampông nyang uroe nyoe lôn payah lôn meusom, ha, lôn tupat cok anggaran. Tiep uroe, tiep malam na trok poto rumoh gurée neujak kalon siat. Uroe nyan na ureuëng tuha geujak beungoh poh 6.30, ka trok u rumoh lôn dari Sungai Raya, ureuëng tuha. Keubeutulan lôn barô lôn éh beungoh, karena lôn malam kadang meusaboh nyan. Beungoh lheueh suboh barô éh. Kadang-kadang poh 7 éh, kadang lheueh intan mi gula éh. Trok ureuëng tuha ipeugoe di awak inong lôn. Na nenek-nenek trok u rumoh. Teukeujot cit adak meunyo gadih-gadih trok mungken na hi bacut tapeugah haba nenek-nenek kan susah teuh. Lôn tanyong beungoh nyan, "Pakon, Nek?" "Lôn na cucoe i rumoh saboh, na aneuëk lôn ka lheueh meukawen tapi hana lé lakoe ka cre. Tinggai bak rumoh lôn, lôn rumoh kok brok, neubi rumoh." Lôn tanyong, "Pat neujak?" "Di Sungai Raya." "Hai, Sungai Raya soe peugah droeneuh keunoe Bandrong na lôn? Na ureuëng cikot ci neujak bak Teungku Lah ideh Bandrong. Neujak intat bak RBT, itupat gobnyan. Gobnyan nyang bibi rumoh. Ma meunyoe lôn nyang bibi rumoh, kok cukôp jai péng ngon tantang. Susah bak lôn tangani, sampoe uroe nyoe hana lôn jak ilôn jak kalon." Pakon? Oh, watée tajak paleng tidak tamé saka kupi ka nyan. Tapi lôn dub nan le ka lôn jak rumoh ni yatim hana lôn mé sapeue. Cit tanyong bak ibu ah. Lôn jak phon bak gobnyan hana lôn mé sapeue. Sapeue hana lôn mé, kiban tamé teuma tanyoe minyeuk Honda payah tamutang watée tajak. Hana lôn mé. Tapi lam até lôn akan beujuang droeneuh hana lôn mé saka kupi, akan lôn mé saboh rumoh. Alhamdulillah, trok bak tujuan. Maka han jeuet lôn jak beurangkaho bila na ureuëng geukirém-kirém peusan bak lôn, kareuna hana lôn teupeue mé, juga kadang-kadang han trok lôn mé saboh rumoh, meutamah keucewa lôn. Jadi mudah-mudahan uroe nyoe lôn ka meutamah ngon donatur dalam BMU nyan ureuëng droeneuh nyang ka hadir keunoe. Meunyoe di Peureulak Kota jeuet neutitip bak Mustafa Rashid. Gobnyan na swalayan langganan di simpang warong Simpang Peuet. Neutitip bak gobnyan. Meunyoe di Peureulak Timu kadang hideh neuwét-wét na Ahmad Saprima, Walid Prima ikheun-kheun. Jeuet cit nyan ureuëng nyang peusapat-peusapat péng mandum. Jeuet neutitip, walaupun 2000 rupiah, neutitip ju. Insya Allah deungon 2000, Puluhan juta geutanyoe ureuëng di Aceh akan lheueh saboh rumoh nyoe. Tapi meunyoe bak tapike-pike tapreh trok 100.000 barô tajok, umu lôn ka 41 hana lom trok péng keuduek nan. Hanjan trok. Sabé habéh keu minyeuk Honda, habéh keu rukok, habéh kupi, habéh keu, habéh, habéh, habéh peungabisan keudeh u likot lam WC rot. Habéh sabé. Nyang na tinggai tok puasa ngon seumayang. Laén habéh mandum. Jadi mudah-mudahan deungon keuhadiran geutanyoe bandum uroe nyoe, alhamdulillah, ureuëng BMU geutanyoe mandum nyoe hana takira lé ureuëng di luwa BMU, mandum BMU. Meutamah donatur. Lôn akan lôn tanyong setiap geugalang donasi eunteuk bak gurée geutanyoe Abi Badawi, lôn tanyong peue na teubiet anggaran di seuneubok pasangan. Meunyoe hana, lôn jak keudeh eunteuk akan lôn wét alur rambong keudeh, hana lôn jak jalan nyan lé. Pakon? Malée lôn ngon ureuëng pusat. Bak peugah haba uroe nyoe, leh lom, kok prak abéh raya, mantong jok katan. Ha, mudah-mudahan nyan hanya sebagai cerita. Ha, semoga ke depan di seuneubok pasangan nyoe iteubiet donatur-donatur tetap untuk pergerakan Barisan Muda Umat ataupun BMU Peduli Umat di bawah Imam Besar Ayahanda Tusop di Jeunieb sebagai Ketua BMU Pusat Abia di Jeunieb. Insya Allah, mudah-mudahan kadang-kadang na keusilapan, keujanggalan, keusalahan dalam peurkataan dan peunyampaian lôn tuan, mohon meurayeuk that meu'ah. Karena kadang-kadang cit lagée nyan, adak peukateuen hari-hari memang model nyan, hana jeuet taubah lé. Lakée meu'ah beurayeuk that-that. Inoe keumantong nyang dapat lôn tuan sampaikan. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kita ucapkan kepada Ketua DPD. Aceh Timu, yaitu Teungku Abdullah Rusli, nyang ka lheueh neusampaikan paparan sedikit banyak jih tentang perkembangan BMU. Jadi, intisari nyang dapat tacok daripada penyampaian beliau bak uroe nyoe, yaitu sehubungan ataupun sama dengan yang disampaikan lé ayah di Jeunieb, bahwa pergerakan BMU uroe nyoe ialah untuk memunculkan kembali atau membangkitkan kembali dakwah sosial antar sesama manusia. Mudah-mudahan geutanyoe nyang ka berhadir uroe nyoe bangkit kembali dan terasa untuk sama-sama tabersosial dengan sesama geutanyoe. Selanjutnya, kata-kata sambutan mewakili daripada gampông yang akan geupaparkan oleh gurée geutanyoe Teungku Marzuki. Kepada gurée, kamoe persilahkan dengan segala hormat. Duduk sini. Ya, oh, ya, duduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Hablum minan nas wa hablum minallah. Hablum minallah wa hablum minan nas. Sadaqallahul azim. Pertama-tama dan yang paling utama, mari sama-sama kita panjatkan puji beserta syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Taala, yang mana oleh Allah pada siang hari yang sangat berbahagia ini telah memberi kesempatan, kesehatan, kekuatan kepada kita-kita semua Moga-moga dapatlah berkumpul di tempat yang sederhana ini dalam rangka penyerahan rumah bantuan kerja keras dari, yaitu gerakan BMU. BMU apa ya? Oh, Barisan Muda Umat. Kemudian selawat beserta salam mari sama-sama kita limpahkan kepada junjungan alam Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membawa umat manusia dari alam kegelapan kepada alam yang terang benderang. Juga kepada keluarga, al dan sahabat beliau sekalian. Seimbang bahu seiring langkah dalam menjalankan kebenaran. Para ulama, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin yang sebagai waris daripada anbiya, sebagaimana yang telah kita ketahui, al ulama'u warasatul anbiya, ulama itu merupakan pewaris daripada para nabi-nabi. Kemudian juga ulama muktabar yang masih diberi umur panjang oleh Allah Subhanahu wa Taala, sehingga kita masih dalam kehidupan yang sangat bahagia, hidup di jalan yang lurus, hidup di lampu yang terang, terang di tentang keadilan, terang di tentang kebenaran, menjalankan perbuatan-perbuatan yang menjadi rahmat bagi sesama yang lain. Mudah-mudahan sekarang sudah nampak kita lihat sudah mulai terbentuk teudong saboh persatuan dan kesatuan yang berhak that-that didukung oleh segenap lapisan manusia, yaitu yang dalam huruf singkat BMU, Barisan Umat Muda. Alhamdulillah. Walaupun hana dengan biaya, tenaga, tapi dengan doa berhak tasumbang. Karena nyan adalah gerakan perbuatan yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu. Kemudian yang kami muliakan guru-guru kami dari pusat, dari kabupaten, kecamatan. Juga yang kami hormati Bapak Danramil juga ikut berpartisipasi dalam kegiatan yang mulia ini, Kapolsek walaupun tidak hadir. Bapak Geuchik yang saya hormati dan seluruh hadirin dan hadirat yang kami banggakan. Alhamdulillah, pada hari yang sangat berbahagia ini, warga kamoe kampung Seumok Sangan bak uroe nyoe hana kamoe sangka-sangka, hana kamoe duga-duga, ka meuteumeung syufuah nyang lagée rupa. Deungon keureuja keras, yaitu Saudara-saudara geutanyoe, gurée-gurée geutanyoe, aneuëk geutanyoe dari barisan Muda Umat, pih antara kalon ureuëng peugah haba bunoe. Nyang geutamong lam gampông bék ilée untuk tajeuet meungon, payah taplueng, sabab han cocok. Masa ureuëng muda uk mantong rab teudepa, apalagi janggut. Ha, jadi rupanya keu nyan. Lagée geupeugah lam hadis Rasulullah, "Yaqulu rijal wa yasqutul jibal." Nyang geukheun peumuda nyang sanggob meuruntuhkan segala gunong-gunong, nyang sanggob meulenyapkan bukét-bukét. Ha. La yaqulu rijal wa yasqutul martabati nisa. Hana geupeunan aneuëk muda nyang peukacau-peukacau martabat aneuëk dara. Hana eu malam, hana beuet, hana sikula uroe, bak simpang jih cok aneuëk dara mé bak biasan. Kalon lôn pike baroesa rah hana payah tabantu lé masyarakat nyang na di Aceh nyoe. Hana kalon dari uroe Senin sampai uroe Sabtu hana ureuëng bak jalan. Hana lé ureuëng. Karab jeuet tapeugah galah jameun. Rupa jih uroe Minggu luar biasa jai ureuëng. Seupôt tajak u meuseujid Maghrib, siteungoh jeuem baya tapreh. Rhah jeuet takoh jalan. Le that ureuëng. Ho jak meu'en u Kuala. Rupa jih mantong aneuëk muda, aneuëk muda nyang galak deungon nyang peuruntoh martabat ureuëng inong. Alhamdulillah, geurakan nyang lagée nyoe rupa. Nyoe geurakan-geurakan seubalek daripada nyang payah tabalek. Meunyoe awai-awai lôn deungoe lagu seung-seung bacut nyang meukeusut karab hasé, ipreh-preh teungku teungeut, nyang ubit-ubit ineuk sak gambi. Ureuëng nyoe ka meunan seung-seung bacut deungon nyang bacut-bacut nyan beu-ék pasé. Nyan, tapreh-preh geutanyoe ureuëng gasien-gasien nyang lagée nyoe troh jeumaáh saboh rumoh nyang ubé raya. Deungon 2.000, deungon 5.000, deungon 5.000, deungon 10.000. Alhamdulillah, watée troh geumé kon saka sikilo, ruti uni bi saboh. Alhamdulillah, bak uroe nyoe tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, beupanyang umu, beuseuhat badan, beuceureudah pikeran, beubuet nyang lagée nyoe beumeulanjut. Kamoe, ulôn tuan terutama that-that khusus jih mewakili daripada gampông, Bapak Geuchik ngon pat, Abi pina ipat likot, watée jaoh-jaoh geuduek. Idang hana teuong peugah haba, pih peue geumeuluem putra likot gurée-gurée tu. Tapi hana peue cit, sabab lôn harubah lé ka lôn duek. Dan kira lôn dong meunoe, han teujeuet peugah haba. Jadi han jeuet, hana masalah lé karena ka lôn duek, rubah han lé. Ya. Oleh karena nyan kamoe meurasa malée. Lôn pike pura-pura, watée troh Teungku Abdullah keunoe bak keudée Simpang Peuet, gatanyong rumoh Teungku Marzuki pat, bai kalon ôk geutat panyang, janggot geutat simban. Hana lôn turi lôn. Nyang keujeuet hana tatu'oh lé, hana taturi lé, madu hana taturi lé, racôn hana taturi. Dipike masyarakat geunak mé racôn keunoe meupeusangan, hana lôn tupat. Karena pokok, karena jieu ateueh forum. Jieu ateueh wajah nyoe kon pun ineuk peusaneut teungku droe lom. Uroe jih kali tiga nyoe pun ineuk peusaneut lom. Ha. Uroe jih ka payah glong seung ka tarék seung hana meupat janak jejak. Nyoe pui nak cok lom. Jadi hai peugah. Lé padub uroe baru troh rumoh. Nyan troh rumoh siteungoh jeuem hana peugah haba, khém teuingat ipeungeut bunoe. Khém tapi lôn pike lôn putra bukan apa lé pui gurée nyoe. Ha, khém lé. Galong geupeuphon haba khém lé. Rupa jih peungeut. Peungeut di masyarakat. Mi dan ayah yang berbahagia, uroe nyoe hana peue takalon keupada kulét. Adak neumita judo, pih neumita linto, pih bèk neupike lé keu ganteng, jigantung teuh. Ha, niet nyang peunteng. Neukalon babah TV, neukalon, ilati ka jiceuka dah maté. Pike linto beulagak. Maka oleh karena demikian, kamoe mengharap sangat kepada masyarakat untuk sama-sama geutanyoe tadukung, tabantu bina kemudahan sebagaimana yang ka lheueh disampaikan oleh Teungku Abdullah. Mi dan ayah yang berbahagia, kata-kata dalam bahasa ureuëng Aceh hana le kata-kata, tapi keuntungan luar biasa, adak neujak peugah hana beutôi pih hana patéh lé manusia. Yang pertama kata-kata untung, yang kedua kata-kata lah. Nyang keu adak nan Teungku Abdullah le that rahmat. Mulai gurée geutanyoe almarhum nyang ka geuwoe Teungku Abdullah, nyan cit peutatanyong rahmat ileumé. Trok bak uroe nyoe trok na Teungku Abdullah rahmat. Saboh lhée boh huruf lah ina rahmat. Nyang kalon uroe nyoe lah na gobnyan. Ka lheueh rumoh saboh. Hana ka hana syukri na gobnyan. Hana ureuëng keu lah na gobnyan. Keu bahasa Aceh luar biasa. Nyan singoh reuloh, lheueh geupeugah reuloh. Bam rubah bak amplam, siblah punggeng, untông hana habéh. Keu bahasa Aceh, bèk na peuphèk-peuphèk bahasa Aceh, cukup meuhai. Untông hana habéh, siblah rusak. Untông macam. Maka perjuangan uroe nyoe, gerakan bak uroe nyoe hana taturi lé. Nyang pakai ceureuban, nyang pakai jilbab, nyoe jih jak keunoe, jak peugah neubi langét. Nyoe gunong talông, laôt talông, nyoe keudroe peue nyang peureulée pokok jih nyan droeneuh neuseutôt lôn. Nyan bèk neuseutôt ureuëng gaho. Karena ubena asoe daging bak tuboh geutanyoe, nyang paleng meuhai adalah até. Até nyan nyang paleng meuhai. Maka até soe keuneuk kalon até ureuëng. Nyan rahsia. Rahsia ubena rahsia manusia na lam até. Meuhan ka mudah that tateumé peuék Abu Jali. Almarhum Abu Jali, gurée geutanyoe Abu Jali di Jengki, geuneuk jak u Peureulak umpama jih. Geujak keudeh keue, walau nireh keue. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Abu, neuék keunoe?" "Lôn ka lôn jak walau nireh, lôn neuk jak u Peureulak." "Oh, lôn neuk jak walau nireh." Jak lom. Troh ureuëng neuk jak u Peureulak. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Uma Abu keudeh keue neuk jak walau nireh." Han tapeuék, tanyoe neuk jak u Peureulak. Nyang keu hana teu'oh pada até Abu u Peureulak. Aki keudeh walau nireh. Nyang keu nyang paleng meuhai adalah asoe nyang na lam tuboh. Nyang keu até nyang lagée nyoe nyang ka neukalon, ka na até. Nyoe kheueh keuikhlasan até, kon keuikhlasan tuboh. Maka geutanyoe meulakée bak Allah Subhanahu wa Taala. Gerakan-gerakan nyang lagée rupa, kesatuan persatuan nyang lagée rupa seubeuna jih kon uroe nyoe. Uroe nyoe barô teupeugah pemuda-pemuda droe. Tetapi Rasul sendiri lagée nyoe program. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Allah sendiri geuutus Nabi Muhammad keunoe menjadi rahmat bagi sekalian alam. Maka, peue tapeugah teuma Bapak Danramil nyoe cit ka ureuëng bahwa taluah. Seubeuna jih kamoe ulôn tuan Teungku Imum Pak Geuchik malée that-that awai troh ureuëng nyoe keunoe u gampông. Awai troh ureuëng nyoe barô kamoe seng-seng tapak na troh jak bih sang rubah sang hat malée. Ya, jadi bunoe keubeutulan na gotong royong di masjid. Gotong royong pih program phon dua boh tiang nyang keu beureukat aparat-aparat gampông, tokoh-tokoh masyarakat, nyan tokoh-tokoh sagai bunoe. Jadi soe tem bantu masyarakat jak. Nyang keujeuet uroe nyoe bunoe hék bacut. Ha, ngon beungoh bunoe tiba-tiba program cor tiang masjid pertama. Maka lakée meu'ah bri that kepada gurée-gurée kamoe, Bapak Danramil, meu'ah bri that kepada kamoe di sinoe karena terlambat pemimpin-pemimpin gampông bak uroe nyoe. Bak uroe nyoe nyang jelas kamoe juga mengucap gurée-gurée pat bak jalan geutanyoe ramé ka troh, cilon turi mandum. Gerakan nyoe adalah menjadi rahmat Sebagaimana contoh tauladan daripada Rasul Nabi geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geuutus lé Allah Subhanahu wa Taala u ateueh permukaan bumoe nyoe menjadi rahmat bagi sekalian alam. Juga uroe nyoe gerakan nyang geubersatu bak uroe nyoe, ureuëng nyoe untuk peduli kepada kaum nyang tidak mampu, nyang ka takalon keudroe teuh, nyoe barô padub thon tateupeue, kana geupeugét rumoh 95 boh. Nyoe inoe, ya, kana bak Leumboi nyoe takalon. Nyoe program ukeue tameulakée beu luar biasa. Jadi, pat nyang na kekurangan, kesilapan, ulôn tuan mewakili daripada ureuëng tuha gampông nyoe sigoe treuk lakée meu'ah bri that-that, juga dari ulôn tuan, pat ranup nyang hana mirah, pat peuneurai hana bajo, hana salah bak awai, teuntée na bak dudoe. Usikum wa iyaya bitaqwallah. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kita ucapkan kepada Teungku Marzuki mewakili daripada Desa Seuneubok Peusangan yang ka lheueh disampaikan sepatah dua patah kata. Selanjutnya, kita mohon sedikit kata-kata sambutan mewakili daripada Muspika Kecamatan. Kepada Bapak kami persilahkan dengan segala hormat. Udah, nggak apa-apa sih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati Ketua Barisan Muda Umat Kabupaten Aceh Timur, yang kami hormati Bapak Keuchik Desa Seuneubok Pasangan beserta pemerintahannya, yang kami hormati alim ulama, Pak Imam Kampung, Pak Imam Mukim, guru-guru kami yang sudah berkesempatan hadir pada siang hari ini. Yang kami muliakan para teungku-teungku Desa Seuneubok Pasangan, saya mengucapkan terima kasih atas undangannya dari bapak-bapak sekalian, terutamanya dari Ketua Barisan Muda Umat yang sudah mau mengundang kami untuk hadir pada kesempatan siang hari ini. Yang paling terakhir, bapak-bapak, ibu-ibu yang sudah berkesempatan hadir di siang hari ini, alhamdulillah, Pak, atas berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa, pada kesempatan siang hari ini kita dapat bersama-sama berkumpul di tempat, ya, sederhana ini, tapi jangan dilihat tempatnya, tapi dilihat gimana usahanya kerja dari Barisan Muda Umat yang harus kita hargai. Selawat serta salam kita sanjung sajikan ke junjungan Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan sahabat beliau yang sudah bersusah payah mengantar kita dari alam kebodohan, alam jahiliyah, sehingga kita dapat bersama-sama menikmati sekarang ini alam yang berilmu pendidikan dengan bahagianya kayak gini, Pak. Baik, Pak, ya, saya mewakili dari Muspika, tidak banyak yang saya sampaikan. Kami selaku Muspika Kecamatan Peureulak mengucapkan ribuan terima kasih kepada Barisan Muda Umat yang sudah mau membantu pemerintahan untuk mengentaskan Izin, Teungku. Terima kasih. Ya. Lanjut, lanjut. Baik, izin Teungku, kami mewakili Muspika. Ya, kami cuman mengucapkan terima kasih banyak yang sudah dari barisan muda umat yang sudah bersusah payah sehingga terciptanyalah untuk mengentaskan rumah tidak layak huni dan kaum fakir miskin, sehingga nanti ke depannya tidak ada lagi untuk rumah yang tidak layak huni. Dan kami pun sebenarnya, Pak, ya, dari kami pun, dari pemerintahan, dari militer, kami pun ada juga yang namanya serbuan ter, itu untuk rehab rumah. Dan yang kedua, kami selaku Muspika, kami mendukung sepenuhnya untuk kegiatan ini. Selagi itu tidak bertentangan dengan, baik itu mungkin dari Al-Quran, dari hadis, dari undang-undang pemerintahan, kami sifatnya mendukung penuh. Dan mohon nanti dari Ketua Barisan Muda Umat Kabupaten Aceh Timur bisa koordinasi dengan kami dan bisa koordinasi dengan Muspika, sehingga kita bisa sama-sama kerjasama untuk mengentaskan rumah tidak layak huni, terutamanya yang ada di wilayah Peureulak, Pak. Yang ada di wilayah Peureulak ini, sehingga nanti ke depannya kita bisa membagikan, walaupun mungkin dengan sedikit, tapi itulah, itu istilahnya jangan diungkit-ungkit atau dibicarakan, karena jelas kita mengasih tangan kanan, jangan sampai tangan kiri tahu. Nah, mudah-mudahan nanti ke depannya dengan donasi, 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 dan donasi, insya Allah ke depannya akan lebih bagus lagi, dan rumah-rumah tidak layak huni, terutama khususnya di Kecamatan Peureulak ini, bisa terentaskan. Dan yang paling terakhir, sekali lagi, Pak, saya mengucapkan ribuan terima kasih dan saya akan mendukung penuh dari Muspika untuk program ini. Sekali lagi, saya mewakili Muspika, kami akan mendukung untuk kelancaran tugas ini. Mungkin itu aja, Pak, yang perlu saya sampaikan. Dan ke depannya mungkin nanti bisa koordinasi dengan kami, karena kami juga punya program untuk itu. Mungkin tahun ini nggak ada, tapi tahun kemarin, tahun 2021 kami ada itu di Bukit Pala. Memang ya, kita memang ya anggarannya kecil ya, semampu kita. Anggaran kita kecil, semampu kita. Namanya kalau kami rehab rumah, Pak. Tapi alhamdulillah, ya walaupun dengan sedikit kami bisalah untuk membantu masyarakat. Dan harapan saya, di mana pun kita duduk, di mana pun kita berdiri, di situlah daerah harus kita muliakan. Ini maaf, Pak, di suatu daerah itu cuman ada dua, Pak. Ini sering saya inikan, Pak. Cuman ada dua. Sekarang mau prestasi atau mau maksiat, silahkan. Tinggal masyarakat yang ada di Peureulak sini. Kalau mau prestasi, mari kita angkat prestasi. Baik itu dari segi agama, dari segi apa pun. Kalau itu tidak bertentangan dengan agama, mari kita dukung. Tapi kalau kita mau maksiat, ya udah, Pak, tinggal aja kita tinggalkan semuanya. Jadilah maksiat. Terkenal juga, Pak, itu, Pak. Tapi kita tinggal pilih yang mana. Karena hidup ini pilihan. Kalau pilihan kita sudah nggak jelas, pasti ke depannya akan nggak jelas. Tapi kalau pilihan kita jelas, pasti ke depannya akan lebih jelas lagi. Mungkin ini saja yang perlu saya sampaikan. Sekali lagi, kami dari Muspika mendukung kegiatan ini. Itu aja, Pak, mungkin yang perlu saya sampaikan. Apabila ada kata-kata saya yang berkenan, salah, selaku manusia, saya minta ampun sama Allah dan saya minta maaf yang sebesar-besarnya. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kita ucapkan kepada Muspika Kecamatan yang sudah menyampaikan sepatah dua patah kata. Selanjutnya, yaitu sambutan sekaligus laporan daripada DPP Barisan Muda Umat yang ini diwakili oleh Sekjen Pusat. Kepada Abi kami persilahkan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr, illal ladzina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Sadaqallahul azim. Ta'zim wa ikraman yang kita muliakan bersama, Imam Besar BMU, Ayahanda di Jeunieb yang alhamdulillah sudah hadir di tengah-tengah kita bersama. Selanjutnya yang terhormat Ketua Umum BMU Pusat, Abiya Jeunieb, beliau memohon maaf atas keuzuran, kehalangan tidak dapat berhadir pada hari yang berbahagia ini. Selanjutnya yang terhormat kepada seluruh pengurus Dewan Pimpinan Pusat yang ikut mendampingi ulôn tuan untuk hadir pada hari yang berbahagia ini, itu Bapak Fitriadi Esud selaku bendahara dari Gerakan BMU Peduli. Juga yang terhormat pada Muspika Kecamatan Peureulak, yaitu Bapak Darramil serta rombongan, dan juga yang terhormat kepada Bapak Keuchik, tokoh-tokoh agama yang kamoe muliakan, Teungku Imum serta seluruh perangkat pemerintahan gampông. Yang terhormat dan yang kami banggakan kepada seluruh pengurus Dewan Pimpinan Daerah Barisan Muda Umat Kabupaten Aceh Timur. Yang terhormat Bapak Ketua itu Teungku Abdullah Rusli atau Teungku Lah, dan juga hadir daripada Sekda, Sekretaris Daerah, yaitu Pak Bashir, Bendahara Daerah, yaitu Ayahmu, dan juga yang terhormat dari pengurus Dewan Pimpinan Wilayah Kecamatan Peureulak atau Peureulak Kota, yaitu Abi Baizawi, dan juga hadir alhamdulillah dari Ketua DPW Kecamatan Peureulak Timur, yaitu Walid Prima, dan kepada seluruh jajaran kepengurusan BMU dan simpatisan. Dan juga tidak luput penghormatan kamoe kepada seluruh hadirin hadirat yang sangat teristimewa kepada penerima rumah BMU WPU 095 atas nama Ibu Nur Asiah, Gampông Seuneubok Peusangan, Kabupaten Aceh Timur. Untuk mempersingkat waktu, lôn tuan hana lôn paparkan sambutan yang panyang, karena siat akan geusampaikan tausiah lé ayah, akan geusampaikan sedikit tujuan dan maksud daripada pergerakan BMU. Walaupun bunoe sileubeh ka lheueh geusampaikan lé ketua, yaitu Teungku Abdullah. Mudah-mudahan dengan kehadiran geutanyoe mandum dan tadeungoe peue nyang akan geusampaikan lé ayah, terbangkit seumangat geutanyoe dari seumangat sigohlom nyan. Biarpun geutanyoe kadang-kadang watée pembangunan rumoh nyoe gohlom na geutanyoe tasumbang, tapi ke depan insya Allah gampông Peuneubok Peusangan beuna dalam list donasi pembangunan rumah, karena rumah BEM NU ke depan insya Allah itu rumah ke-106 mungkin akan rhot u Calang, Aceh Jaya. Insya Allah dalam minggu ke depan nyoe akan geutanyoe buka donasi setelah geutanyoe mendapatkan instruksi dari ayah. Sigohlom nyan, ulôn tuan ingin lôn laporkan sedikit pertanggungjawaban untuk pembangunan rumoh nyang uroe nyoe geutanyoe serahkan, yaitu rumoh dengan kode BMU IPU 095 atas nama daripada keluarga Ibu Nur Asiah, yaitu rumah anak yatim di Gampông Seuneubok Peusangan, Kecamatan Peureulak, Kabupaten Aceh Timur sebagai berikut. Jumlah donasi masuk sebesar 74.267.000 rupiah. Sedangkan jumlah donatur sebanyak 406 orang donatur. Sedangkan realisasi anggaran untuk pembangunan rumah ini sebesar 63.975.000 rupiah. Jadi sisa dana sebesar 10.262.000 rupiah. Adapun perincian secara lengkap bisa dilihat di web BMU dengan mengetik www.bmupusat.com. COM, com. Com baca apa? Ha? Com, apa? Kok jih meunan. Demikian, tiga teuk lôn ulang, jumlah donasi masuk 74.267.000 rupiah, sedangkan jumlah donatur 406 droe orang donatur. Jumlah realisasi untuk pembangunan rumah ini menghabiskan anggaran 63.975.000 rupiah. Sisa dana sebesar 10.262.000 rupiah. Sisa dana ini biasanya kita akan pergunakan untuk pembangunan rumah BMU YPU selanjutnya. Karena ada sebahagian rumah yang kita bangun tanpa membuka donasi, seperti rumah 104. 104 di Bener Meriah, itu tanpa pembukaan donasi. Jadi, di mana sumber dananya? Dari sisa-sisa yang telah kita bangun, kita serah kunci, sisa dananya kita bangun rumah yang ada di Bener Meriah, yaitu di Simpang Balik. Demikian yang dapat ulôn tuan sampaikan. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bacut informasi, insyaallah tiep akan geumé kotak lé pengurus, geupeugah lé ketua bunoe, program beliau dari 2020 itu program 10.000 ulah. 10.000. 10.000. Dak neujok 50 aneuk po cit. Nyang kotak geuhue neujok 50 na peue cit, bèk na upah 10. Nyan ban, tapi bèk na reuncana neupeukureueng cit, nyan meunan. Demikian. Terima kasih kita ucapkan kepada Sekjen Pusat yang sudah memaparkan sambutan dan laporan. Selanjutnya yaitu tausiah beserta doa yang akan disampaikan oleh Imam Besar BMU, yaitu Ayahanda Tusop di Jeunieb. Kepada ayah, kamoe persilahkan watée dan teumpat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Yang lôn tuan hormati Bapak dari Wakil Muspika Kecamatan Peureulak Kota, pada Ku Keuchik Teungku Imum dan pada seluruh gurée-gurée banmandum, istimewa kepada pengurus BMU yang berhadir, baik dari pusat ataupun di daerah. Kemudian kepada kaum mak, kaum ayah, adik, kakak, abang-abang banmandum nyang ka meusapat uroe nyoe dalam rangka penyerahan rumoh dari donasi para donatur yang dikelola oleh BMU. Dan BMU sabe-sabe teulang hal yang berharga adalah berubah sikap dan perilaku tanyoe di dalam saling bantu-membantu. Karena meunyoe tapandang ngon kacamata iman, nyang beuruntung nyan nyang memberi kon penerima. Apabila ikhlas. Memang tanyoe taudép uroe nyoe lam nanggroe, nyoe secara undang-undang peugah, fakir miskin, anak-anak terlantar, nyan diurus lé negara. Meunyoe bit tapreh nyan ka keuh, tapreh meuninggai ju nyan. Cuman taharap teutangani banmandum beuhabéh ureuëng gasien nyoe han mungken. Hai dudoe timoh ureuëng gasien laén lom. Ugeue. Ha, karena manusia nyoe berlanjut terus turun-temurun. Hal yang paling penting, sebagaimana tidak habis-habisnya ureuëng nyang peureulée tabantu neuyue lé Allah, maka hana habis-habis pula kita membantu dan beramal. Ada barangkaho tajak, tapi na manusia nyang layak dan mesti tabantu. Adak beunanggroe maju that na sie ureuëng gasien. Tika meunan neupeugah lé Allah. Untuk neucoba tanyoe, na tapeurhatikan. Neuneuuji raseuki nyang neujok lé Allah bak jaroe tanyoe ho tapaké. Hal nyang paleng beuruntung dan bahagia di saat tanyoe bisa memberi dan membantu. Maka, untuk timoh perilaku nyan, tapeugötlah saboh pergerakan, yaitu BMU. Karena ramé ureuëng nyang mau membantu, tapi hana geutuho jok. Peulom uroe nyoe, nyoe ka krisis keupeurcayaan. Ureuëng saléng hana geupeucaya. Maka hinan teurasa sulit di saat awal-awal tapeugét peugerakan BMU. Dong geubayang, nyan di na geupajoh ureuëng nyan. Di na laba, geujok tan di. Nyan lagée geutanyoe. Nah, sehingga bak BMU nyoe hanya tapeusapat manusia-manusia yang punya rasa kasih sayang, kemudian ikhlas. Nyan keuh nyang hadir bak BMU. Ha, maka bacut-bacut. Ha, hana langsung otomatis rayeuk BMU. Sabab bak peusapat relawan nyoe, nyoe sulet. Peue sabab hana gaji. Ha, dan ureuëng nyoe jak-jak nyan hana gaji, kadang meurumoh droe pitan. Maka hana lé, hana rumoh droe, peugah-peugah rumoh droe mantong. Ha. Maka ngon beureukat nyan keuh udeb. Tiep bergabung pengelola yang ikhlas dengan pemberi yang ikhlas. Maka lam hal nyan uroe nyoe dalam acara nyang lagée nyoe, mungkin droen berterima kasih keu BMU ka peugah rumoh. Kamoe kan berterima kasih nyan peureulée. Barô kamoe berterima kasih di saat droen neutem bi cit. Neutem seudeukah cit. Karena meunyoe pat uroe nyoe kon ureuëng kaya-kaya that mandum. Ha, peugah pergerakan hanya pergerakan 10.000. Dalam ukuran mandum jeuet tameubantu-bantu. Ibarat jih, saboh tumpôk anoe rayeuk, meunyoe tayue eungkot bak sidroe ureuëng hangeuk. Ha, meujabéh eungkot cikok. Tapi meunyoe ramé-ramé, saboh reugam sapo abéh, meusidroe hana hék, meusidroe hana teuganggu keupeuntengan pribadi. Apabila tatem ramé-ramé, nyang hék nyoe keuh bak peutem nyan. Nyan nyang hék. Maka BMU nyoe nyang keuh peusapat. Sapat nyang tem-tem, nyang tem-tem peusapat. Uroe nyoe taduek inoe, tem peusapat nyang tem-tem. Cuman pun na rugoe watée tem, han rugoe cit. Allah mandum na geubri raseuki geutanyoe. Óh lheueh nyan, geupeugét ureuëng gasien, geupeugét ureuëng kaya, geupeugét ureuëng na, geupeugét ureuëng hana. Tu geucuba tanyoe. Cuman neupeuingat lewat Nabi, "Man la yarham, la yurham." Siapa yang tidak menyayangi, tidak akan disayangi. Apabila até tanyoe hana sayang keu gob, keu hamba Allah nyang laén, nyan Allah hana sayang keu geutanyoe. Lam hadis nyang laén, soe nyang hana saléng sayang ngon ahli bumoe, han geusayang lé ahli langét. Tanyoe beutateupeue, seluruh proses nyang teujadi lam bumoe nyoe meusangkot keudeh u langét beuh. Peunentuan hideh. Mulai malaikat nyang kawal arasy, hideh keuputusan pusat peue nyang teujadi lam alam. Raseuki nyang trok keunoe neupeugét lé Allah lewat tangan-tangan para malaikat. Na malaikat langét, na malaikat bumoe. Maka geupeugah lé Nabi, meunyoe geutanyoe sabe keudroe-droe hana saléng memperhatikan, tidak saling menyayangi, han geusayang lé ahli langét, sumber raseuki deh. Bala pih trok idéh, rahmat pih trok idéh. Idéh keumando jih. Maka berbahaya sekali apabila geutanyoe hana saling menyayangi. Di saat na ureuëng peureulée tabantu, han tabantu. Tapike hana peue-peue. Biasa mantong, hana soe, meusoe teupeu pih that. Tapura-pura hana peureumeun. Hana tasadari na keusulitan lam udeb tanyoe han glah-glah, padahai salah ipat hana tem peuglah gob. Maka Nabi geupeuingat, meunyoe na cara lam keuseumpitan tapeuglah, maka Allah neupeuglah tanyoe. Allah punya cara tersendiri. Maka lam hal nyan, nyang peureulée mantong BMU ingin menggerakkan hati, rasa ingin membantu. Oh, teungoh hana ngon tabantu, hana peue-peue. Tapi watée na ngon tabantu, han tabantu, nyoe nyang masalah. Allah hana geupaksa tanyoe jak peubuet ata han ék. Dan hana salah tanyoe hana tapeubuet ata hana ék. Tapi nyang ék han tatem peubuet, nyan pré. Maka banyak kekeliruan-kekeliruan lam kehidupan tanyoe nyang hana tarasa berakibat lam kehidupan. Uroe nyoe boleh jadi watée tabantu gob, tanyoe han tamah kaya langsung. Kadang Allah neupeumudah singoh bak aneuëk tanyoe. Dan nasib nyoe jih lagée roda berputar. Tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Ha, jadi masa-masa nyoe jih berputar, sigoe ateueh sigoe u yup. Sidroe ureuëng nyang kaya mewah seb fasilitas, mengagumkan orang lain, bukan berarti anak-anaknya akan seperti dia. Aneuëk ureuëng paleng kaya dudoe lam keuturonan jeuet keu ureuëng paleng gasien. Nyoe kira-kira tipe nyoe, ileumé peurasaan mantong, bék tapike tageuyue lé Allah. Geuyue Nabi, pakai ileumé peurasaan mantong. Nyan tanyoe na aneuëk teuh. Kira-kira aneuëk tanyoe nyan kiban nasib jih? Tanyoe ka tawoe bak Allah hana lé jih udeb lam peundeuritaan. Tanyoe idéh lam kubu han jeuet tabantu lé. Seumeuntara syedara lingka hana ipeureumeun jih. Kira-kira ena peudeh até tanyoe? Tanyoe uroe nyoe mungkin sebagai seorang ayah, aneuëk geutanyoe hana yatim jih mantong nan tanyoe. Atau cucoe tanyoe hana yatim mantong na ayah ngon ma. Tapi saboh saát, nek hana lé, mak hana lé, tanyoe nek nyan cucoe. Udeb lam lingkungan nyang hana saling peduli lam kesedihan. Bayangkan aneuëk droe maté-maté. Kiban peudeh. Idéh lam kubu han jeuet tabeudôh tajak bantu. Kadang-kadang jih, aneuëk nyan mantong ubeuet, hana lé teurucap lam panggilan jih, "Bapak, Ayah," kana hana lé. Hari-hari tidak memanggil ayah. Hari-hari kadang-kadang tidak memanggil ibu. Pui meuhôi deh ka lam kubu. Udeb lam lingkungan hana soe peduli. Nyoe pertama menyedihkan ureuëng chik. Keturunan jih juga beungéh Allah. Maka karena nyan keuh membangun sebuah peradaban, perilaku saling bantu-membantu, Nyoe kheueh nyang neudakwah lé Nabi. Tanyoe ureuëng Islam. Meunyoe nyan udeb, ubena masalah selesai. Meunyoe nyan tameutem-tem, ubena masalah selesai. Nyoe droeneuh nyang duek-duek ikeue lôn, hana teuntem mandum na péng uroe-uroe nyoe. Hana neubi kareuna hana peue-peue, tapi teuingat lam até, "Ya Allah, neubi lôn beuna raseuki ban jeuet lôn bantu ureuëng laén." Nyan nyang paleng peunteng. Tapi nyang bék hana neubi kareuna kriet, bah. Ya neukeue abéh. Han gasien ngon bantu. Hana uroe nyoe donatur BMU ka meuteng paneng gara-gara bantu peugah-peugah rumoh hana. Meutamah kaya kareuna geumeukriet-kriet nyan hana lé. Ngon neujok han tamah gasien. Ngon tatheun meuham tamah di kaya. Tetapi nilai jih besar apabila ikhlas. Maka BMU hanya mengajar. Leutôi jak peuingat-peuingat. Ha, kadang ketua, ya, maka peugét pergerakan BMU untuk teuingat. Soe tem donasi. Cuman kamoe tukang peuingat meunyoe ikhlaih na pahala lé. Le pahala ureuëng pakat keu lé buet. Ngon ureuëng jok. Kamoe mupakat na 100 droe ureuëng. Ureuëng jok keudroe sagai geujok kan? Hai meusti inoe meunoe. Ureuëng jok meuseudeukah 100 ribée. 100 ribée pahala. Ureuëng pakat geuh nyan, saban sit jok pahala lé Allah. Cuma ureuëng pakat nyan kon sidroe nyan, na 100 droe pakat. 100 kali kan? Ka le pahala pakat? Jadi le pahala meuagén ngon pahala tabuet keudroe teuh. Hai keudroe tapeubuet cit, meuagén, meuagén cit, tapi le pahala meuagén. Maka uroe nyoe droeneuh teulantik jeuet keu agen lé buet. Jeuet. Han tem. Ci beujujur peugah, beujujur. Tem buah han. In ahsantum, ahsantum li anfusikum. Kalau kamu berbuat baik, kata Allah, itu berbuat baik untuk dirimu. Kebaikan nyan geutanyoe woe. Kan keu penerima kebaikan. Yang baik itu pemberi kebaikan, bukan penerima kebaikan. Inna rahmatallah qaribum minal muhsinin. Rahmat Allah selalu dekat dengan orang yang berbuat baik. Tanyoe tatamong syurga kon ngon yum seumayang. Peue yum seumayang nyan jak tatamong syurga. Ha. Kon ngon ibadat teuh, kon ngon yum ibadat. Tetapi di saat melekat bak geutanyoe status pelaku kebaikan. Dalam bahasa Al-Quran geukheun muhsinin. Inna rahmatallah qaribum minal muhsinin. Na peureulée keu rahmat Allah, jadilah pelaku kebaikan. Untuk berbuat baik ngon harta, berbuat baik ngon harta. Oi droen hana péng, berbuat baik dengan suara, ajak orang lain. Pakat-pakat. Hana le BBE. Uroe nyoe tabandeng ngon phon watée tapeugah BMU, watée phon leupah treb le. Hék that mita péng phon. Peurtama BMU hana soe tuoh bilong. Hana soe teupeue. Ha, lheueh nyan ureuëng gohlom mengerti, gohlom tersampaikan banyak. Sehingga ladôm sebahagian pane na teubiet ju hana jadeh lé, hék that lah. Na nyang surot. Hana peue surot laju. Soe nyang tinggai? Ha, manusia-manusia yang ikhlas. Maka, watée dudoe, karena hana tapiôh-piôh, phui ju-ju bacut-bacut. Tetapi phui uroe nyoe dalam saboh rumoh, mungken nyang jeuet ureuëng bantu-bantu 500 droe. Paléng le padum na kulét? 500 atau 600 droe. Lapak ureuëng ka na saboh rumoh. Man 600 droe. Kan saboh gampông baru. Nyoe kan? Tapi hana piôh-piôh peugét. Baru saboh gampông tapeusapat manusia-manusia murah hati, manusia-manusia yang kasih sayang. Meunyoe kira-kira meusapat saboh keucamatan, dumpeue até tapeugét kan? Ék tagrak mandum saléng bantu-membantu. Pakat mupakat, peugah mupeugah. Bék iem. Luar biasa. Nyan tapeugah luar biasa, tapi bak tapeusapat ureuëng tem jumlah saboh jabatan leupah hék teuh. Pakon hék bak buet keubaikan memang hék. Teutapi meunyoe nyang buet seulera nafsu, sik na péng. Nyang tanyoe watée buleuen puasa, tho le tameuseudeukah ngon keumeupeuet. Tho le. Nyoe meuseudeukah sikatan. Sikana aju. Pih ban tajak u keudè uroe puasa kan. Nyan teuta eu cindoi dak jeuet geureubak-geureubak cindoi di po rumoh. Padahai meu'ah tapajoh dan dudoe. Bak seulera. Tapi nyoe han sesuai ngon seulera nafsu. Buet keubaikan jih memang han sesuai ngon seulera. Si hék dikeue, si hana péng keuh leupah jai alasan. Maka uroe nyoe, nyoe teupeusapat droe, ci nyang duek-duek hinoe, ci droe. Ci pakat ureuëng. Meusaboh peureulak nyoe neupeuhabéh lé droe. Pai neuduek, pai neudong, peugah tanya. Dem. Ha. Iron yakin na Allah. Entah ki nyang peugét mata uroe, peugét mandum nyan buet Allah. Droe teuh peugét. Nyoe teupeugét keudroe teuh. Nyoe ureuëng chik teupeugét. Manusia hana ipeugét manusia. Meunyoe manusia jih ipeugét manusia, ka keuh mangat that beuet di kaméng lagée nyan. Ya kan? Hai meu ureuëng jih teupeugét. Tanyoe kali yo kaseb ureuëng nyoe, nyoe lumo, hana teupeugét lumo kali nyoe. Hanjeuet kan? Mandum ata Allah. Lé nyan tawoe bak Allah singoh kan? Ya kan? Watée tawoe bak Allah nyang peureulée peue, nyoe peureulée péng. Pahala kan? Nyoe kan? Hana nak bri peureulée pahala. Ha, maka mita pahala boleh. Lôn anggab laju droeneuh nyang duek-duek inoe hana péng limong nangkeh nyoe. Su na. Neupeugah haba na sabé. Na. Padit droe na nyang bisu lam kawan nyoe? Na nyang bisu? Ha, sabé neupeugah haba kan? Nyoe neupeugah peuingat lé Allah lam Quran beh. Bék nyoe ayah peuingat tan deungoe. Pun peugah lé Allah lam Quran. La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin bainan nas. Wa man yaf'al dzalika ibtigha'a mardatillah fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Meujanji lé Allah lam Quran. Pun peugah lé Allah. Lam keubanyakan tanyoe berkomunikasi peugah-peugah haba hana keubaikan. Umum jih haba tanyoe hari-hari hana keubaikan, malah le keuburukan. Nyoe meunan? Nyoe tapareksa ngon tameuratéb le tamupat. Tapeugah hana peureulée, ka nyang meunan? Si mangat alasan curhat peugah, padahai kon peugah gob. Teuka karu ngon lakoe ureueng inong, payah stres mita curhat, keupeue keuneuk upat lakoe. I lakoe meunan stres ngon peurumoh, wah payah jak curhat, keuneuk peugah brok peurumoh bak gob. Hana keubaikan. Nyang na keubaikan, bah. Illa man amara bisadaqah. Tanyoe tapeugah haba, mengajak orang lain bersedekah. Nyan na keubaikan. Oh ma'ruf, ajak ureuëng laén bak buet keubaikan. Au islahim bainan nas. Tanyoe teupeugah haba untuk mendamaikan, mengharmoniskan manusia. Teupeugah haba ureuëng mupake meudamé. Ureuëng hana gét meutamah gét, hana beusatu, beusatu ngon tutoe tanyoe. Nyan barô na keubaikan. Lhée peue kan? Ajak beuseudeukah, ajak berbuat ma'ruf, kebaikan-kebaikan, atau mendamaikan orang yang berkonflik, yang tidak harmoni. Wa may yaf'al dzalika ibtigha'a mardatillah, fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Soe nyang peubuet ata nyan mita ridha Allah, Allah neujanji, singoh akan lôn bri pahala nyang besar, tamah besar lôn keupeugah pahala. Ngon peue tareumpok pahala nyang besar? Nyoe ngon tutoe. Nyoe kan? Keuneuk nyoe meuseudeukah, pakat ureuëng laén meuseudeukah. Nyang meuseudeukah keudroe tingkat pahala sama meuseudeukah. Peue fadilah meuseudeukah. Tapi pahala meututoe, meungajak. Hana meuseudeukah, tajak mantong tapi hana jadeh meuseudeukah kana pahala. Meunyoe ideh meuseudeukah, lagée pahala seudeukah keu jih, pih ubé sigoe tanyoe, fi, na fi dia. Fi jih hana koh-koh 10%, 100%. Ya kan? Singoh watée takalon, nyoe uroe nyoe meuseue. Na roh tapakat gob meuseudeukah. Hai, na tobée meu-ui peugah rumoh neuh meuseudeukah. Ka geumeuseudeukah 100 ribée. Gara-gara geutanyoe pakat. Gitu maté teuh ta-eu kok jai pahala seudeukah nyan. Pane milôh hana meuseudeukah, pane pahala nyoe rupa jih na rhom pakat gob. Kana lam buku tulisan amalan nyoe. Baru sadar. Bi meuli kutem pakat ureuëng laén kok jai bala. Su hana payah bloe, igoe hana payah sewa. Kok jai bala. Teulah. Aduh, tapeugah hana mampu pih laén di tapeugah pakat gob nyang meuseudeukah. Kok jai bala. Lakée udeb lam? Hana udeb lé. Ha, maka bék meunyeusai watée maté. Ka jeuet tameulhé jinoe. Mampu phon-phon man meunyoe nak deungoe haba lôn, na geuh beuhaba yah geuh, ira kai geuh. Phon baru jeuet droe dipeugah nyang peureulée. Memang kai-kai idong nyang hék bak taubah, neubah yue keudeh. Ya? Pakat. Bék peugah-peugah ilôn hana péng, neu ureuëng le péng, keunong ngon nyang na na péng, pakat keu nyan. Adak tiep gasien ka ngon ka hana gasien mandum. Ya kan? Turi pulo uroe nyoe hana pahek tajak na pulsa, tatelepon dan deureuka, bantu beujeuet. Man lhée goe tapeugah ka geujok keudroe geuh. Nyo kan? Nyoe han ék lôn pike, han ék pike ka. Jadi deungoe neudeungoe tapeugah. Ilôn nyan geusat neuiem keudroe nyoe. Meupajan rayeuk. Nyoe reuncana di lôn lôn tem jiduek lagée nyoe pakat. Hai ci bayang bunoe. Jumlah donatur roh nyoe boh nyang na ureuëng tanyoe Malaysia mantong saboh nyan nyang murah-murah até meusapat ureuëng nyan. Jeuet tapeugah sabe-sabe. Ci beuna saboh gampông. Ajaklah. Hari-hari kita berbicara, ajak orang lain saling membantu. Soe yue nyan? Allah kan? Ajak ureuëng laén bak makruf. Tutoe tanyoe mendamaikan orang lain. Nyoe kai tanyoe mubalek akai teuh. Ineuk meuseudeukah hana jadeh lé deungoe haba geutanyoe. Ha, tapeugah nyan. Ho ka, ho ka meuseudeukah nyan. Meuseudeukah ureuëng gasien jih, bukan meuseudeukah meukeudroe teutap. Watée peugah u gampông jih, ingoe lôn gampông droe hana kumeuseudeukah. Gampông droe gohlom le ureuëng gasien. Peue tameuseudeukah u gampông gob? Watée tapareksa peue ureuëng gasien gampông droe geupitan. Kok jai lasat. Singoh teutrok uroe akhirat, trok bak tamong syeuruga sama alasan. Peurasaan ilôn kon tamong syeuruga, pat na nuraka. Lôn tamong nuraka mantong. Mudah that kan? Buet tamong syeuruga. Nyan meunyoe maté neuh singoh, hana roh neupeubuet, meunyeusai neuh. Padahai ka lheueh tadeungoe ayah peugah uroe nyan. Sidroe kubatat droe ku di jameun. Meunyeusai kan? Ha. Oh, nyang hana-hana meudoa bak Allah, "Ya Allah, neupeumudah rezeki keu lôn, beujeuet ureuëng nyang bri seudeukah, membantu." Ha. Nyan akan neubantu lé Allah. Atau tanyoe meunoe, tameudoa keu gob mantong. Ha, tanyoe ilôn hana péng. Ho nyang wak mita nyang umpet rezeki na ngon nyang kaya neumeuseudeukah sidroe, sidroe kursi ata nyan hana cara. Neumeudoa beumeutamah kaya ureuëng kaya nyan, lôn meudoa keu droeneuh mantong. Neumeuseudeukah ju siat, lôn meudoa meutamah kaya droeneuh. Bék tapike han geuteurimong. Karena peugah lé Nabi, gét donya nyoe ngon peuet peukara. Peurtama ngon ileumé ulama. Nyang keudua, adil peumimpin. Nyang keulhée, murah ureuëng kaya. Nyang keupeuet, doa ureuëng gasien. Ya. Ureuëng gasien nyan nyoe teuh meudoa ampuh. Bagaih geuteurimong lé Allah. Nyang han geubi, nyan keuh nyang meudoa beudroe beukaya. Ya, ya. Tapi nyang meudoa keu kaya gob neubi lé Allah. Nyan sikat jatah lagée nyan geuh. Nyang bék nak pike ngon akai meunoe. Peue meudoa kaya bagaih nyan, meunyoe nyan jeuet meudoa keu geutanyoe, meudoa keu droe geutanyoe. Nyan droe hai tem kaya-kaya gob. Oh, kan meunan jih. Kan meunan. Sabab jih lagée ureuëng meurot. Meunyoe patah gob jeuet taurot, nyoe patah droe teuh jeuet taurot. Bék neupike, ureuëng ahli meurot patah droe, han jeuet geuurot. Peue daya urot daya meudroe han jeuet geuurot. Hanya patah droe han jeuet taurot keudroe, payah bok gob. Nyang meunan jih, nyang meunan neupeugah lé Allah. Nah, jadi, na peue-peue daya nyang bék alasan. Peue tameuseudeukah? Meukeudroe teutan. Pakat gob ureuëng laén meuseudeukah. Ajak ureuëng laén meuseudeukah. Mandum nyan lam rangka tanyoe beuramal. Hai meunyoe keu nan tameuratéb pih beuhe. Taseumayang pih meukeuleueh teuh. Keuneuk leubuh kan pala trok keudeh. Mai ka payah meujeumeuk lam seudeukah jeuet. Nyo kan? Tameureutok, tayue duek lam meuseujid, han jeuet treb sagai. Ya. Seumayang mantong, asai ka geubi sang-sang han trok lé bak saleuem takarat. Meunyoe hana jeuet tapeugah jak ureuëng meuseudeukah, pat teuma tatempé keukurangan-keukurangan nyan. Nyoe meunan. Nyoe peureulée tanyoe ka tuha-tuha rata-rata lôn. Tapi sekarang meuninggai di mandum. Peue tapeupreh lom. Nyoe kan? Ha, tapeuudép ju BMU, maté tanyoe BMU berjalan. Na pahala keu tanyoe meunyoe na roh tanyoe bak peuudép. Karena tapeuudép sunnah hasanah. Cocok. Nyan penting kan? Maka lôn uroe nyoe deungon resmi lôn lantik droeneuh keu agen. Nama lam buku malaikat deh. Insya Allah tuléh nama droeneuh bak buku malaikat. Agen kebaikan geuyue lé Allah. Droeneuh agen model. Nyan tanda droeneuh kulah ureuëng. Ya, ci dijak teu singoh peue geujaweueb dan lakée seudeukah. Ya kan? Ha, karena na ureuëng 2000, 2000 meuseudeukah. Menurut mampu. Tapi kon karena kriet beutôi-beutôi hana. Nyan ban. Nyang keu nyan nyang peureulée lôn peugah that. Nyan lakée di luwa woe nyoe. Ya kan? Ha, jadi BMU kon rumoh. Rumoh nyoe hasil dari haba. Ya kan? Nyoe péng ayah mandum hana, ayah haba cit. Ha, man jak keunoe boh minyeuk moto nyang péng droe. Lebu, tetapi nyan laén péng ramé-ramé kan? Ngon peue? Haba. Droeneuh meunan cit, han teuntée na ureuëng kamoe peugah han geujok, tapi nyoe droeneuh peugah geujok. Ureuëng na seumalok droe maséng-maséng. Nyo ka? Asai kapai ngon nyoe gobnyan peugah sit kapai laju dua ke. Ya, kuboh-kuboh peugah haba lé ayah hai tamong lam ulée. Tapi ban ka droeneuh peugah sit ka meukeunong ju. Ka cocok sit ka roh ju. Ini hana teuntée jih seumalok ya. Maka harus ramé-ramé. Ha. Nyang keu lheueh nyoe, asai trok teungoh donasi, ya, dan neugeujak keunoe neupeutoe ureuëng, wajah-wajah mandum, ya, kiban jaweue. Tiga, ha? Ka lheueh neukamera mandum kan? Insya Allah, ukeue BEM udeb, eh. Meunyoe udeb nyan peradaban nyan. Ilôn pike hana peue, target beuna donatur BMU nyang rutin saboh keucamatan sang pakapai ék tabloe. Nyo kan? Nyoe barô saboh gampông, na piôh-piôh buka rumoh kan? Nyo kan? Nyoe bak meutem-tem sagai. Hana hék buet buka rumoh jih, hana hék buet peusapat péng, nyang hék pada peutem ureuëng. Ha, maka ramé-ramé tapakat meutem-tem. Nyan insya Allah. Kamoe pat seulah hai kan? Nyoe lheueh nyoe pun iem buah. Ingat jua ata nyang peugah lé Allah. Le that tutoe tanyoe hana kebaikan. Nyang na kebaikan berbicara, ajak orang lain bersedekah, ajak orang lain berbuat ma'ruf, atau tutoe tanyoe mendamaikan orang, mengharmoniskan orang yang berkonflik. Meunyoe tapeubuet nyan kareuna Allah, Allah hana geulupakan kebaikan tanyoe. Neujanji neubalah deungon faiz ajran azima. Wallahu a'lam bissawab. Ilaihi marji' wal ma'ab. Nyoe tatamong langsung lam penyerahan.